Москва шахарны Сокольники деген джеринде къачхы кёзюуде бютеу къралыбызны атларыны халкъла арасы выставкасы болады. Быйыл 21-чи кере болгъан быллай выставкагъа къарачай тукъумлу атла да къошулгъан эдиле. Выставканы ачарны аллы бла бизни республика бла бирге миллетибизни байракъларын да алып, залгъа чыкъдыла. Аланы ызларындан атланы кёргюздюле. Москвагъа биргелерине баргъан «Къарча» атлы кърал сабий тепсеу ансамбль келгенлени аллында тепсеп, кеслерини чеберликлерин кёргюздюле. «Къарча» атлы сабий ансамбльни аты Москва шахаргъа болуп къалмай, тыш къраллагъа да белгилиди. Не ючюн десенг, ала кёп тюрлю фестиваллагъа къошулуп, алчылыкъны кёргюзелле. Аныча джыйылгъанланы аллында артистле джырлап, къарагъанланы кёллерин кёлтюрдюле. Къалгъан джылладача болмай, Москвагъа быйыл Минги тауну башына чыкъгъан къарачай атла бла баргъан эдиле. Джашла аланы юслерине минип, джигитлени оюнларын кёргюздюле. Къарачай атла адамны айтханын этген, анга хата тюшюрмеген акъыллы атладыла. Минги тауну башына Хубийланы Аслан чыгъаргъан атла Дамлы бла Боз жюрини аллында джюрюшден, чабыудан да кеслерини тириликлерин кёргюздюле. Аланы юслеринде олтургъан джашла да атланы онглулукъларын кёргюздюле. Атланы кёрмючлерине къараргъа келгенлеге Минги тауну башына къалай чыкъгъанларыны юсюнден кинону кёргюзгенлеринде бек къууанып, кёп харс уруп турдула. Андан сора джашла, къартла да чыгъып, атла бла бирге суратха тюшедиле. Минги таугъа чыкъгъан эки атны сыйын, миллетибизни сыйын чыгъаргъан къарнашыбызны багъалатыргъа, атларыбызны багъалатыргъа, къалгъан племенной атларыбызны келтирип, аланы да белгили этип, Эресейде къалгъан джерни башындан келген адамлагъа да. Москвада Тимирязев атлы эл мюлк университетини атчылыкъ кафедрасыны тамадасы профессор Дёмин Владимир къарачай тукъумлу атланы халкъла арасы паспортун кёргюзюп, бу ат бизни къралыбызда атладан кёпге онглу болгъанын айтды. Я хотел бы вот поприветствовать всех жителей Карачаево-Черкесии вот с этим замечательным праздником, который сегодня здесь состоялся на выставке международной «Эквирос». И вот мы сегодня увидели замечательных лошадей карачаевской породы, которые были здесь представлены. Конечно, на сегодняшний день карачаевская порода, как я уже раньше говорил, самая многочисленная из всех заводских пород лошадей, которые разводятся в Российской Федерации. И я считаю, что эта порода достойна того, чтобы не только в Карачаево-Черкесии эту породу любили, но и любили во всех, не только России, но и в других странах. Москвада «Эквирос» выставкагъа къарачай тукъумлу атладан 12 атны келтирген эдиле Къарачай-Черкесиядан. Аны тышында да къарачай атланы тутхан москвачыла юч атны къошхан эдиле. Аланы арасында Къайытланы Ансарны Хурзук деген аты биринчи оруннга тыйыншлы болду. Аны бла бирге Амадей деген атына да уллу багъа бердиле. Ол первый, ма бу экинчи, ма бу ючюнчю деп, аллай джокъду. Биз барыбыз да атланы кёргюзтюрге келдик да, судейский коллегия ол атланы ичинде первый, второйну, ючюнчюню айыргъан этгенди. Барысы да атла бек игиле эдиле, бек залим атла эдиле. Жюрини адамлары Токъчукъланы Хусейни Таулу деген атын эм игиге санадыла. Къарачай-Черкесияда къарачай тукъумлу атланы федерациясыны тамадасы Бердиланы Рамазан айтханнга кёре, энди была келир джыл джаз Санкт-Петербургну «Иппосфера» деген халкъла арасы выставкасына къошуллукъдула. Ол бютеу дуниягъа белгили атланы выставкасы боллукъду. Анда да бизни атла алчы орунлагъа ие болурла деп кёлюбюзге келеди. Чотчаланы Ахмат, Токъланы Рашид, «Джангылыкъла».